jamás habría querido. Vine corriendo por lo que había oído, que algo terrible había ocurrido en el lugar. Mi hijo estaba desaparecido, yo no podía creerlo. Entré asustado y me dejé llevar. Unos dibujitos tan tiernos, cuesta imaginarse aquel infierno. En aquel lugar ya no quedaba nadie. Cuando todo lo iba abriendo y una nota de otro niño encuentro, hay un monstruo al que tiene que enfrentarse. ¿Dónde te has metido? ¿Dónde